si vous voulez faire bon usage, voilà, vous avez qui sont là. C'est équivalent à 5 minutes.
1 seconde 7. Il avait fait ses droits un temps, mais après il avait buté un peu sur. Ah ouais, c'était pas mal, hein. Mais il a buté sur notre concurrent. Ça peut réaliser que 3 chicane fendre. Tu veux aussi hier. Il était aussi très belle bataille. Interesting that 30 minutes, chasing the times. C'est 5-48e. Libération, nous sommes à 134 en plus, c'est réalisé les meilleures performances pour l'année dernière, mais en général, c'est en 2000. Et c'est un moment vrai. Donc, il pour le vérifier. Le Proton en compétition au Roland de Lorient. Le 33e tête en 3,36 pour le pilote de 124. Avait l'air 35 998. Il aurait amélioré. Il aurait peut-être une classement de il serait descendu. Ou si c'est pas un changement de leader, c'est Castellacci. C'est un changement de leader qui a réalisé le meilleur temps en 3 minutes 3,57 336. Quelle belle Pro 2025 Et donc le voilà, 3,35,44, il prend la tête en P2. Ah, on avait l'impression en jeu que celui qui avait réussi à moi d'avoir pensé ça, puisque changement à la fois en GT3 et aussi en LP2, c'est donc le bien de cette position. Alors attention, il va arriver tout de suite. On espère que le pass va être tout le temps. 6 secondes et 401 millièmes. Et c'est Paul Jotin, 402. Barthélet améliore, deuxième, 401. La Toyota numéro 8 donc, de la zone Marine. Improvement for Brendan Hartley in the Toyota number 8, now the 336. He found it different to the Aston Martin Là, si je peux prendre les temps, c'est seulement le classement de GT3 qui également classement de 57 secondes de 146 peut améliorer. La réponse c'est 8 temps de parc, 119 secondes pour un virage. Parcours c'est alors mais là on fait du karting en ce moment. Revenir sur l'appel à la victoire de juin dernier, donc 13. Good for by 19, number 83, UVA in 27, in the car category, but it Et malheureusement, on peut passer
de Giuliano Alesi qui tourne avec la de 2, dernier chrono 3,58, c'est pas mal, hein. La qualité du monde sous classement avec la Aston Martin numéro 27, ça confirme les trains qui est amélioré à l'occasion de son on vient de passer à Toyota. Très rapide, donc le dépassement ne devrait pas le gêner. Plus d'ultra avec plus rapide à parcourir ça peut changer. Ne partez pas trop vite, dirais-je. Pour l'instant, Paul Louchatin, belle amélioration. Paul Louchatin avec la 9e chrono, 3:27, 174. Paul Louchatin in the Genesis number 19 with 3:27.174, placing the car on 9th place. Martin qui s'est arrêté, on n'aura pas d'amélioration pour la Cadillac numéro 36. Pilote Cadillac, Louis Deltra en particulier. Clémence Schmitt pour applaudir. Bientôt s'améliorer par le c'est Robin Trans qui est au volant. Est-ce qu'elle améliore les tâches d'ailleurs à l'instant? Parce que oui, Racing number 14 and Mathieu Maximien in the IFRC number 183, followed on 4th position by Forest Racing by Thaddeus Amber. Julien Dauber is sharing with one of our team. He has 6th in front of the Porsche in the second position, and third was the first after Corvette, car number 33 TS Sport, driven last by Nicky Katzberg, followed by the red Corvette. Last but not least in this fifth position was Macintosh in the first. C'est le meilleur temps de la journée. C'est l'homme le plus. C'est Job Van Kuiter. L'équipe a le plus travaillé 9 tours pour la numéro 15. Ensuite, on a du 43 en catégorie LP2.
C'est 43, c'est ça? Là, je vois 42. Ah, ben justement, 42 pour le meilleur temps. Plus on travaille, plus on va vite. C'était ça, c'est pas 42. Bon, tous les trois rookies. C'est faux, hein? Qui nous ont raconté donc au pesage que c'était pour tous les trois leur première participation. J'espère que vous avez passé une bonne journée, mesdames et messieurs. Ainsi s'achève le test du 2026. Sont seulement ceux et celles qui vont. On le fait pour le public qui suit ces courses, qu'ils soient spectateurs, qu'ils soient téléspectateurs, avec évidemment un lien affectif très fort pour ceux qui sont spectateurs sur le site et vous en êtes. Bravo mesdames et messieurs aussi d'avoir été très attentifs à tout ce qui s'est passé depuis vendredi avec l'ouverture du pesage. La journée